Kai lagidun kai? Bolo cycle ké midun ai. Poro sidin poro ka gídun no. Tadi oma. Kai, proud of you dé, nokké min tani ko. Ngolu homa. Pekpoi YouTube channel sokko, Rotmol siro Bikon da Moirong Pat Bihu Dhakuakhanat proti bosore ngoluké Pat Bihu patitila dung. Malok video lubbai ka ngo Pat Bihu video moge lengkan yikum da ngoluké tindiniya karjosuchi kokké ngoluké Pat Bihu idung, 13, 14 and 15 May do. Odokké proti bosore ngoluké tila duta, kintu joa bosor do, 2 bosor kitama ngoluké koronakalin obosthar karone patibo nuwara asile. So siro ei bosor idungkung, ngo video tung moge non lengkan yi, apuni video sung isu kan to. Odokké supak logo logo sé ngok roommate dé ngok kaibí, odokké bíkké sin channel ektang korom kura bí dhamaka dhamaka prank call idak, nolu appíngé kalang description ba link lo bidak, Ice YT émtak. So appíngé kamle pura interest yépé, so appíngé bík channel sin subscribe bilang, description link dung. Finally gípídak bong ngolu Pat Bihu iko jega ro, odokké supak ngolu arang olop ganggel lengkanye, so appíngé video sa. Nolu appíngé kintu pé ngolukké Mising lokké cycle kokki cycle rider korendung. So bí sin sok gídung émdak, bilang talitai, so ajjoko dum toyalung, video moiku, dum ajjoko toya polai. Gípuro bono bidak tani buli. Buli gípuro bono bidak. So gípuro bono pa. Kai lagidun kai? Bolo ké cycle ké midun ai. Poro sidin poro ka gídun no. Tadi oma. Kai, proud of you dé, nokké min tani ko. Ngolu homa sara dula mane aipé gogorop sudung. Video bonai ka gídun na? Video bonai ka gídun. Oh, sa ajjoko sé rider ké cycle dé mane ato dukkal kapo ka fidik dularan mane bík cycle ato dukkal kapo baru kalu toka. Kai ké cycle katok pura Lakhimpur, Dhemaji, Dibrugarh, dukkuna cycle ase, ayo katok. Pura cycle sé baru, pura masuk arang olop gal kapo lai. Sa appíngé video sém kadela duto kang, ngolu arang olop ganggela. Ayo lengkanye video sém. Supak ngolu ajjoko sé bojar ké sé lengkon kalo bilong sé bojar ké tok kokoro ji lengkanye. Guys, katok, kue paku koki bonai na, ya, katok pura modern sula, special, special modern. So, sé, katok, question kinmang, pura, kangkan, kangkan, appíng katok. So, kone sorok. Odokké bojar kídé katok. So, siro first day, karon siro mane pédong sin oto émpil tani odokké gímang. So, yampo kol pura tani bhir yépé baru, pédong done kangkumílo, aru 2 din ko dura, yampo aru ro. Odokké ngolu bro ngolu sé market place majok kanggolung bro, aru notun project dune nokko kolai gípénam mane. Supak project dé arombo duna. আশাটো পূৰণ হ'ব নাই গম নাপাওঁ, এতিয়া মই তেজপুৰ gípénam na duna. Tezpur. অ, আৰু? আৰু তাৰপিছত তেনেকে আগবাঢ়ি যাম আৰু। অ, দেই। Odokké fix rate ase bul kato attare, pura special na attare. Kangkan kangkan oba tuderen sulu ta appíng gíger laye. Sir gímangom sin yampo aru ro, dura to émpil appíng oro gíger laye. Sé katok sé hotel, donam tinam pura tuderen sulu tak. Ajok kusa tu doye baru supak amda ko nolum lengkan porung. Dokan dokan tuderen nam sulu tak. So video sém appíng kadelu to. Oke bro, noltu Mising rang marang lo ni lo mara so dekko support dung no kam masudan. Méporak bona ase, mépo hodai kom support til dulang. Aya til dulang na mérak bona. Oke bro, noltu support kapidan no to huddi ko mote mote duggo lo mane sina dona kunci ma apa. So, oke tu ra support em to ko ma gune baba full support কৰিছে আৰু তেওঁলোকৰ মানে ছাপোৰ্টতে মই আজি আগবাঢ়িব পাৰিছোঁ। Bulu sin support dung aru ranga sin support dung aru semu support dung. Ngolu Mising lokké prothom bí rider sé pura mane aru aina aina jegam bí gígel lengkanye émdak, so appíng aya bi toka thek bro mé. Rider bro ké mane cycle sokki video rong last mane dubong. Mane siro video rong sokgolok bonai bom na hek kom na marubong karon pédong ola mane video bonai nama bai tomang mane tani sin ke tomang pédong ola. So ya, bro guys, siro video sebong abe kapa katon appíng comment box lo bilang. Aru next video appíng rukse ku. Bye.